Les petits bobards du soir, un podcast pour rêver, s'émerveiller, une histoire à écouter pour petits et grands et remonter la mécanique du temps. Embarquez pour une folle aventure. Écoutez-moi, laissez-moi vous conter les plus belles histoires cachées au fond de mes tiroirs pour vous éblouir avant de vous endormir et de fermer vos petits yeux quand s'éteignent les cieux. Lola et le petit scarabée vert doré. Une histoire de Nella Flenghi. C'est l'histoire d'une petite fille prénommée Lola. Facétieuse, un peu perchée dans les nuages, qui adore rêver à un monde où, par exemple, elle pourrait prendre le thé avec le petit écureuil du jardin qui lui offre un timide petit bonjour chaque matin. Il y aurait aussi, pour se joindre au festin, les mésanges charbonnières qui lui offrent le plus beau des concertos, lui chantant les plus beaux poèmes, lorsque ses petits yeux s'éveillent à la douce lueur et beauté de l'aurore. Quand son petit cœur se réchauffe au baiser tendre et chaud que maman vient déposer sur son front, comme un doux rayon de soleil pour la réveiller. Et le pivert, alors lui, il ne faut surtout pas l'oublier. Elle l'adore, elle pourrait le contempler et l'admirer durant des heures. Ce petit compagnon, si singulier, toujours bien coiffé avec sa drôle de perruque, comme elle dit toujours. Elle rêverait de voir galoper dans le ciel des licornes ailées, que les nuages deviennent de gigantesques toboggans. Le ciel deviendrait un parc merveilleux, où l'on ne ferait que jouer et s'amuser et remplir son petit bedon des plus succulents gâteaux au chocolat. Car Lola adore le chocolat. Elle se plaît aussi à imaginer, quand elle part en promenade, que les arbres seraient de vieux sages qui lui raconteraient les plus belles et folles histoires. D'ailleurs, quand elle voit apparaître un arc-en-ciel, elle s'exclame toujours « Oh, le bonheur se dessine en mon cœur !» Lola aime peindre, dessiner, surtout lorsqu'il pleut dans son cœur et qu'il a grise mine. Un nouveau monde, le sien, où tout serait plus simple, moins compliqué, où chaque jour brillerait des bouquets d'arc-en-ciel, où le soir la nuit allumerait tous ses réverbères et resplendirait de 1000 diamants, où l'on pourrait passer sa vie à rêvasser, partir à la chasse au trésor, explorer et ramasser les cadeaux de la nature, comme elle dit toujours. Car Lola adore partir en expédition à la conquête de nouveaux et précieux souvenirs qu'elle aime cacher au creux de ses petites poches, telles de petits porte-bonheur. On trouve de tout dans les poches de Lola. Des glands, des châtaignes, des feuilles, des cailloux. C'est le repère des 4 saisons. Lola adore l'école, retrouver les copains, et fanfaronner en faisant son joyeux numéro de clown, et leur raconter des histoires fabuleuses. Mais elle aimerait bien, le matin, arriver propulsée sur des chaussures motorisées, car elle n'aime pas se dépêcher, et encore moins marcher. Cette année, elle est en CP, et pour elle, c'est la grande vie. Elle aime bien faire les choses tranquillement, en prenant tout son temps. C'est pour cela que souvent les grandes personnes l'agacent. Elle dit toujours « Zut, si la Terre pouvait s'arrêter de tourner quelques minutes, flûte alors. Les choses vont trop vite, moi je veux prendre le temps d'admirer la beauté du monde. » Elle aime la musique. La musique la fait valser, fait danser si fort son petit cœur qui se réchauffe et sèche alors ses pleurs et retrouve la paix et la sérénité quand elle est très en colère. Et c'est à ce moment-là qu'elle part, loin, pour se réconforter vers une autre galaxie, la sienne. Car lorsque le tonnerre gronde dans son petit corps, révolté, Lola ne veut qu'une chose, qu'on lui fiche la paix. Elle n'a pas envie d'obéir, de s'expliquer, alors elle crie fort de tout son petit être, les poings serrés, pour décharger cette colère qui vient faire ruisseler la pluie le long de ses petits yeux. Un beau jour, alors qu'elle se promenait, Lola se répétait ces mots. « J'aimerais tant avoir quelqu'un qui me comprenne et avoir des pouvoirs magiques pour réaliser tous mes rêves. »
À ce moment, elle voit briller, étinceler dans l'herbe comme une petite boule d'un verre doré. « Oh, un nouveau trésor !» se dit-elle. Mais la petite boule bouge ses petites pattes noires repliées qu'elle avait bien dissimulées. Elle déploie ses ailes. Et elle chuchote. « Je suis un petit scarabée. » Elle n'avait jamais vu de scarabée, Lola. C'était la toute première fois. Et, dit-elle, il parle ce scarabée. Il lui chuchote alors, je t'ai entendu. J'ai entendu ta peine. Et je suis là, maintenant. Je serai ton petit compagnon de route. Accroche-moi à ton cœur, je serai ton porte-bonheur. Avec moi, tu ne connaîtras plus jamais le goût du malheur. Tu n'auras plus jamais peur et froid en ton cœur. Elle écouta, le petit scarabée vert doré l'accrocha tel un bijou à son cœur. Et soudainement se mit à briller de 1000 feux et de 1000 couleurs, un arc-en-ciel dans le cœur de Lola. Elle était heureuse. C'était le plus beau jour de sa vie. Car sa vie aurait désormais pour toujours un goût de paradis. Ainsi s'achève notre belle histoire. Il est temps pour nous de nous quitter et pour vous de fermer vos petits yeux afin de rejoindre le monde merveilleux et enchanté des contes de fées. Je vous dis à bientôt pour un nouvel épisode des petits bobards du soir. Bonne nuit et